Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka St. Joseph Secondary School nong talang hakakan arterik mentau penai naiwing arjat arpuway kalaya ban Pyrda ya ka second St. Joseph football tournament arjat arpuway. Hakini kasamai ka thong jong ka tournament kelapai kemasan nak tingka. Ka jing tumu jong ka tournament kalau komisi benta man penmi fun ban kentiu ka school kenang benang la ban pendak penbiang ya ki jinon kam jong ka school. Hakajing Pyrda ya ka tournament ladan nang UMLE ke Maplang constituency ba Eugene Sanlingda ubalong ru kumukong san assistant executive engineer ba Marcos Sportsnam kumusubut kong san headmaster ke school St. Joseph Secondary School nang talang babu Anthony Parliament kinahingkai ke school lambat kiri rong ba kiri pa khamat kathan kinongket kam jung school bat kui kiwai ba Eugene San kumukong san hakajing ajing kran ulang kajing thimu jung school kadang lang kabasaysa ada kamdan kajing kersan lang jong pi barat. Hakajing ko por ul ai kublay but I mean same barat ki player leka hai jong team ki play shim ta hakani ka tournament. Dan masuk ke mereka sambil kita new amle sebuah tafsir executive engineer John ka Pyrda amlarem. Kucing ais ko bahas di sini nak dikatakan jadi. Ngerasa dia berhati. Second St. Joseph Secondary School Football Tournament Arjar Arbuay. Kaji kanyan kini balik kalong kaji Pyrda ya kani ke tournament kini mentau slam. Jangan tak silang pada. Kadang kita benar benar. Maka mau melakukan konversi. Arjar Arbuay. Phone number persahabat kick ya boys man. Ayo full. Time 6 15 number. Drive control number. Persian mempas the ball. Again, Ash miss passing. Good defender N6 14 number. Good defend 15 number Kasih Warjantia. Lepas ke bawah kaman. 8 number the defender. Pass to the midfielder. Miss passing. Alright, now 12 number defender 6. Pass the ball to 2 number. 4 number the defender. Kick the ball forward and the ball goes out. 30 number 6 number defender, 8 number, 15 number. It's a foul. 17 number pursuit idea. What idea control the ball?
It's out. Check. 9 number to forward. 15 number of Kesli Wajantia. 14 number of NS6. Guard control the ball. 9 number. 9 number. 7 number. 7 number control the ball. Control the ball on target. Forward. Prince. 15 number of NS6. Got a chance. Try to shoot the ball. Again 13 number. 5 number of NS6 control the ball. Kami ke football, makanya ke jing temu, cakap school. Kami long ke bahasa esok, dah kamdon ke jing kerjaan ke jompi borok. Ngai kublai kipiar, kiba laiwan hakani ke jing akun kini ke tournament. Itu tim kiba adep, batini tim kiba dang nilai ru. Aku I'm in CMP. Kaba ningkong hakajing lang, hakajing yakun, nidan nong job, nidan ubarem. Henry, yaka kasap kapon jepi bakan peni, kapinyo yakajing job. Paling bagan di job penapen kam tebet susu ilade. Kumjoi, yakitu kibakam yo yakajing job. To yai persiang, yai pertu, yai wat ikidau, balai. Tengah ngakuap naik kublai sibun ya kasenong. Kanong talang brok away. Bakum kani gajing yalang. Kamtam kum kipai ba nok senong. Nidang kam ya kapule kabuti kababit kababian. Baling ba kajing don dekat kejong pi. Ban pin kesan. Nama pidan kajikit kali nama ta kamtam. Kajing bet kajing biang gikun ki hybrid ki jong pi jong kani kathan. Paling ba kajing wan kersian ki jong pi yang ni. Pia bon. Karena ai ben sim. Kamtam yang ngani ke school St Joseph. Bakin nang la. Bakin nang pentebet susu, bakin nang ai ka syakri ke jong ki. Syaka school. Bakin nang hamit pentebet. Bakin nang penstart. Ikena kathan ke jong pi. Tetang kini kentien, nak abad kibok kirwang. Ya pergi biar kibayami ahani kajing lakai buat kumcuhi ikin nak senang kani kathan wa kamtam ya ka school makan nang bet kenang biang kenang kiu syapran kublai sibun brand ku kui bi